Guys, hujan deras melanda desa wisata Canirejo disertai angin. Nah, mungkin tidak hanya desa Canirejo yang turun hujan deras disertai angin. Saat ini memasuki masa transisi dari musim penghujan ke musim kemarau. Namun intensitas hujan masih sangat tinggi. Guys, kemarin kota Magelang hujan es. Sementara sekarang di sini hujan deras disertai angin kencang. Sesekali petir menyambar, suaranya menggelegar. Di puncak musim penghujan ini intensitasnya masih sangat tinggi. Kemungkinan hujan merata di kawasan Magelang. Tampak daun-daun dan dahan-dahan bergoyang-goyang diterpa angin kencang. Hujan deras dan angin dan diselingi petir. Hujan kali ini luar biasa derasnya, angin mengampar-ngampar. Biasanya kalau hujan deras begini, listrik akan mati. Entah dimatikan dari PLN atau ada kabel yang tertimpa pohon. Memang pada saat hujan deras dan disertai angin kencang, dahan-dahan gampang patah. Itu saja reportase dari Desa Wisata Canirejo, Borobudur. Hati-hati jika hujan deras disertai angin kencang. Salam dari Bempang.